Ai, inaniuma sana. Imagine hizi kucha zimekatika wakati nafua. Angalia, zilikuwa refu refu manze. Ai. Yaani kucha inakatika aje? Na vile nilikuwa nimezilea, wengine wanalea watoto, mimi nalea kucha, na nywele pia. Angalia. Angalia vile nimelea nywele. Alafu niambie zinakatika. Nywele zikatike, kucha pia zinakatika. Angalia nywele. Inaniuma sana manze. Inaniuma sana. Acha tuanze kulea watoto basi. Kama kucha si ya maana na nywele si ya maana, acha tuanze kulea watoto. Kwani iko nini? Wewe. Tutimize majukumu. Vitu zingine baadaye. Hata kama nimeboeka, itabidi nimezoea. Wewe.